Ebi bigambirwe aha kanisa ya All Saints Church Greater Bushenyi aha mukoro gw'okushabira omugyenzi Angela obaire ari omutendeki mukuru wa yunivasite ya Busitema arikugambwa kuba agutukire obwo arikwitwa endwara y'okwekwata kw'eshagama gyete Blood Clot. Bacondooze. Blood clots Blood clots you know tuzirimu niziteema nyowe apart from Angela I have so many people abangambiire ngu okwesigwa ki ngu atungire blood clot yaafa bacondooze mingi eki ekikureeta clots ezo. Kuba aha rubaju rwa munyaanyoko okaba ekibaazi nka Kabogo, okaza omu ihanga, okabangira purezidenti, okairukanga omu nsi omu, okahwera abantu. Hariho eki oine kukora na hariya hantu oine ekintu waaba wahuriire. Purofesa Emmanuel Karooro n'omukazi we abazaire ba Angela boorekire omugyenzi oku abaire abahwereire munonga. I identified her to be my academic heir kumpungurira omu by'obwegyese and she was doing it very well. She was now a doctor next step associate professor ne professor take over. Aine otusente tukye omu muhandiika How many financial service Western Bakambuuza ngu next of kin Angela owa Trust. Akaba akunda ebintu ebiri simple and quiet. Akaba atenda rwari. Nambwenu tukwaitse nitumweta doctor now but very few people knew she was a doctor. Akagira ati maama ebyo nebyongyerwa n'obwa sis call me Angela. Bishop Johnson Twinomujuni ashabire abantu obuteemarira mu by'ensi bakeebwa ngu okufa n'ekiragiro. Akajura nk'ekitaine mugasho, akazimuura Baibuli, akaza omu motoka y'amatama, akareeba ekiro omushana otutainemu ondiijo muntu kureka we. Agira omuti amugira ngu Yesu ati Yesu forget that. That's ignorant. That's ignorant. That's ignorant. What? Omugyenzi Angela Kalooro afeereire aha myaka ana n'ebiri y'obukuru kandi abaire ari omushomesa wa Busitema University. Gashakwa Ben Muhoozi.